Hello, hello, my correct, correct, amazing people. I greet you according to una time. How una dey? How una dey feel today? I hope una dey fine. Ogbonge matter, ogbonge tori, the way e take dey hot for inside social media. Na we take dey carry am come, come talk, we come knack am, narrate am the way e be as e dey hot. My people, we dey use pidgin English for here o. We dey narrate every kind of narration. When e be say na saga gist you wan talk, abi na celebrity gist, abi na gossip for inside social media, abi na to analyze, full ground for that one. Meanwhile, if today na be your first time you dey come across my video, my name na Egos Light TV. Abeg, share my video, subscribe and like, and you stay calm. Mo gather watch this video together. After we watch am, leave your comment for the comment section, guys. And I go see you another time when I upload new video. Bye for now. Hello, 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 my people, my correct, correct, amazing people. I greet you according to the time wey be say una come across this video. Happy Sunday to you all. Ogbonge tori, ogbonge gist, saga gist, celebrity gist. Na we dey narrate, dey knack for this our channel. Na pidgin English na we dey use for here. If today na be your first time you dey come across our video, abeg subscribe to my YouTube channel, Egos Light TV. Share this video as you do. God go bless you. If you dey consider whether make you subscribe, your subscription go make this channel grow. So na about this saga wey dey ground ever since Sarah T-Bose now come out come talk say e wan come release some gbas gbos, some secret wey be say we never know about Monica, about Kate Ekia, about Ofena Rat wey dem dey call Enogie Priceless. So you come see say Olosho family. I no come really know who be the Olosho family. So now say make I bring am come here because they dey narrate and they expose their secret for the social media ever since. And so we dey begin sit down, we dey watch, because all of them dey come out for the social media, dey wash their dirty knowledge. Wetin we never know before about people, na here na we for come know am. So I thought it wise. I say make I carry am come here. Make all of us make we watch am together and make we leave our comments for the comment section according to the video wey e be say we watch. Regardez là-bas, guys. I will see you other time when I upload new video. Bye for now. Bye. Who said na gbe? Who said na gbe? Who said na you be following? Oh my God. Okwocha. Okwocha. A man that is not in charge. Operative control of Ambrose Serena. Who said na gbe? Who said na gbe? Who said na you be solo? A solo. If you are a man here, say you be man, you dey watch me now. You are in charge of your home. Now, who said na gbe? Who said na gbe? Who said na you be solo? Ah! Ambrose Serena. Who said na gbe? Who said na gbe? Who said na you be solo? Okwocha. Okwocha. Good afternoon, my people. Operative control. Good afternoon, good evening. Welcome, welcome, welcome. Ambrose, oh, Okwocha. Who said na gbe? Who said na gbe? Who said na you be solo? Yes, it's true. Ah! Ambrose Serena. Who said na gbe? Who said na gbe? Who said na you be following? Share the video. A man that is not in charge. Operative control of Ambrose Serena. Who said na gbe? Who said na gbe? Who said na you be solo? If you are a man here, say you be man, you dey watch me now. You are in Welcome, guys. Share the video. Sirena, Usenagbe, Usenagbe, Usena, you be someone. Good afternoon. Good afternoon. Ambrose Sirena, Usenagbe, Usenagbe, Usena, you be someone. Oh. Okpioja. Okpioja. Mommy, pretty Stella, good afternoon. Penalty control of Ohio. That's another reggae tune from Abat Obaze. Yes. Okpia no war. Useless Awuyori. Good afternoon, people. Share the video. Sarah baby don come. Yes, so EJ me. I will say come later. Hira me. Share the video and let's move. Share the video as well. If you dey YouTube anywhere, you share. Anywhere you dey, we move. Share the video as we move. My people, my popo, my popo, make una come. My popo, my popo. My beautiful lady. Let me first talk about that one. You want to see? There is something. Ayo Yowani Poppy. Ayo Yowani Poppy. See, see. Wawa eko, wawa tu ego do. Wala de wa do gbele gbo wa. That's it. My beautiful mommy, thank you very much for sending me this write up. Me, I mo fẹ́ all digress into this one. Mo fẹ́ enter their life on this one. This write up, this one so. Don't know if you can read. Okay, show. Why this thing no dey show konyo? Are you guys seeing it? Are you seeing it? I'm not seeing. I know they see and say they show. Are you seeing it? I think now. Are you seeing it? Now, one, I don't know. I don't know the blogger. Hi, Faith Beauty Class, Mommy, Kate Bello. How are you? Welcome, sweetie. Now, a battle. You know, say, una know say confusion don enter their midst. Confusion don enter their midst. They are now eating their share, chopping rat, killing fly, and chopping it. You guys know that. No, anybody when they say they won't beat me for my truth. No, me I tell matter. You say you won't beat me. Later, you must talk say Sarah was right. And Sarah is still right. Yes. Of course, I was right. Of course, I am still right. It's just that your mama and you were looking for. Because my love babe, nobody love her genuinely. She were looking for love and support from different corner. I don't know who she want pepper. Share this video for me. Like and love. Make una come see wetin Ayoyo was support her right. Thank you, mommy, for sending it to me. I see her now. He say, this one Ayoyo was support her. The same person when he rat go give Izzy Ogbede that time, which day he say, make Izzy Ogbede no ever, ever analyze anything wey concern Ayoyowa. Na him. Sarah was very right about them. Who dey talk now? Who dey talk say Sarah is right about them now? Ketekia the Hakuna Matata. Ekia slave with others, right? He say, these are the same people. Ah, when you beat me for my truth, you must come. Ah, you must say it. Lad it. These are the same people that were telling me that me and be bad friend. Ah, I don't know, so una go meet Ketekia. Una go meet person like Etekia so that, eh? You go know as bad friend be. The same people that were calling me bad friend because they won't support. They won't make Etekia dey their side, make they call they fight. God that they beat me. God that they beat Rita, God that they beat my sister Lolo, you know. Now the people. How many hours ago? 19 minutes ago. Maybe don reach 1 hour now. He said me, Sarah was right about them. Sarah really know them well, well, but nobody believe her. Good morning, sweetie. See, and na the write up be this. The people wey dey support Ayoyo was say, wetin I talk about Ketekia when I dey talk since. Sarah, moi, I am right, I was right, I am still right. But nobody believe. Wait, una now you won't talk. Are you just waking up? Oh! Really? He said Sarah was right about Ketekia the Hakuna Matata. When he carry mama come do ashewo for Europe. Eh? Ah. See am here, see the write up. About them. Why? Because now e don reach their turn. E don reach their turn. Why e be say the thing never reach una turn? Omo na sunu that one eh. Una dey say person dey lie. No be the same you talk say I be bad friend. Say I was a bad friend to Ketekia. Because who me no gbua or areva be. You see person dey do it for the plan different to even wan kill you as a friend. You go dey there. No be the same you and all that. They write and say, Sarah na bad friend. He was a bad friend. And now you were saying, oh, because say he don dey do am to una now. Ketekia is now doing it to you guys now. And now you dey say me right. Of course, you must tell me say I right. Because who matter in a Easy own dey come. You see as I dey talk am so. Ekia slave own dey come. Ekia slave. Na Ekia slave, eh? Na e go design Ketekia last last on this media. Go and mark it. And Ekia slave will come and kneel down and say, Sarah, you were right, and you are right, and you continue to be right. Make the guy that do evil first, yes. Ayoyo with Ketekia, they never plan am before. All of them never gang up do evil before. Now you want to say Sarah right. Eh? Oh, I'm so Tanya. Because the time when I dey talk am that time, where Ketekia. Say I never see person. I never since when I dey jam friend like that. I never see. Sarah, I know say you no dey lie. No, no be una sweetie. This one I hear what people dey talk to. I know now. Thank you, sweetie Jenny. See am o, na now that the rat dey go up and down o. I beg you. Wasila go do make una collect am. Wa wa vio eh woto woto. He don do the same thing to you. Okay, because they don dey do am to your mama now, now you know say I was right. But before una dey say I be bad friend. Because when you enter, emi na omemie. You go sell it, babe. Now when you enter, why I go talk am? Ah, I say agboa. I know that Hakuna Matata from Adams. I did not know her from Adams. Una say why I go talk? Say Ketekia na evil. And today now, I dey hear dem dey cry up and down because Ketekia don dey do am. Ketekia don dey do. I hear wa body dey hot. Monica body orinyo. Oja. Ah. Una say I be lie lie na say, oh, they know say na me be bad friend ko say I dey even dey jealous the Hakuna Matata. Eh? They say I come dey jealous Ketekia when he enter Europe 1960 up till now. To wa wo wo wo. You know wetin me jealous eh? Sarah is a bad. Now Sarah, he no get pikin, get pikin. He no get husband, get na dey jealous. And una dey talk today say, ah, even if na 10 years, una must talk am. Thank you for that. All like that twin twin. Yes, now. EJ man. E Now. Thank you, my lady, for screenshotting it. Na person say na screenshot am. You know, most of the time when you go dey talk, some people no dey take o. They will just want to fall victim. Even the Ayoyowa. Ayoyowa was thinking me, I was talking on her favor. I was not talking on her favor. I talk wetin my eye reach, wetin my eye see, wetin my ear hear. I no talk for your favor na what bear you are. Because you wan gather them, make them many. So that no make a na na you go cry. Oh, we are so why you are. Ijene. Oh, we are so who. I said it. I come talk say, una know that time I said it that. See wetin Ketekia plan for my president to do say me I even put money to me Ayowa dey poto. Ayowa come, whether I don't want to feel say me dey support her, I no know. Whether I gonna feel say me dey talk for her favor, I can never talk for your favor. Na what do, na just the truth. Na the truth. Na just the truth because I got dole why I they no dey beat auto level. Omo na temata. Iye ko omo na temata wa gbe. But who wa mo so mi o e gbe. My darling sister, mommy is good. Hello, my beautiful mommy, Faith Beauty Class. Oh, brother. Nah, I'm speaker. Always speaker, mommy. Faith Beauty Class is in the building. Wey be say they come dey, this thing dey shock me o. Wey be say they come dey, anyway, sha, e no too surprise me because I know say na so they be. Yes. Okay, na now they come know say you dey tell truth. Na now that they cry, they say Sarah was right. Yeah, okay, na now they see road. Na now the Osunya Gbene. They wan come talk say e open, abi wetin He don't know, he don dey reach their body. He don dey reach their body. He don dey reach their body. Yes, he don dey reach am. Egbin anu. Sarah na lie lie. Sarah na evil friend. Wey be say wetin Sarah eye see. Now I talk. Sarah talk. Person wey never even see am before. Na from distance. You come say you wan come carry chest take face wetin she no know anything about. Na Faith Beauty Class wey see one. Na him dey line. I wan use opportunity take talk to the other one, wetin they call am, wey dey preach about Ekia today. I wan use opportunity. Me, person wey no talk, no be mumu. I no talk, that one no mean say I be mumu, I be fool. No worry. When she join that one, join Ketekia, dey fight me for no reason. For our information, na she come dey preach out. Make you praise Ebola. Make you, no, I say Ebola. Make you praise Akara. Make you say hallelujah. That one don frustrate. For your information, my Akara now dey swear for Ketekia and the family. Unless say they no chop my money, unless say Ketekia brother wey dey in South Africa, I no use my money be take say I want to carry am come from South Africa enter abroad. Yes, unless say they no chop my Akara money, na my Akara now dey swear for them. You get it? If you no get am, forget about it. Because when you come out, they begin dey face wetin you no know about. You see Sarah wey just see the something, wey be say everything happen for her present. You say wetin Sarah know. Una say wetin Sarah know, say Sarah na bad person. Una wey no know anything about how the Are you tire? Una carry am for head like gala. Today nko? Eh? They have left you behind. They have left you behind. Na now una wan come dey talk. Make una forget about una write up, make una enter house. Make dem enter house, make dem go receive am woto woto. If dem dey find who wan fight for them, na dem go dey come. Dem yo carry, if you come their side say you come beg, dem yo carry you enter house. See them now, all of them wey kneel down, go dey beg. Today nko? All of them don dey chop their shit. All of them wey say na Faith o, na Faith Ayolo, na him save me o. Who come dey send una now? Ah, okay, that's another good point. Who come send them now? Another good point. They come kneel down. Say na Faith and Lolo. Na friend o, na good I do for friend o, na good I do for Faith o. Na Faith cause am o. Who come send una this time around? Maybe na your spirit o. Wey don die. Hey! Oga log igbo ozedo. The thing, e go backfire for all of them. Me wey no talk, wey be say they gather, they say they wan fight me. Wey una no know the way wey something take happen. All of them, all of them wey open their mouth take mock my mother, they will pay for it dearly. Ketekia number one. Ketekia never even old. Ketekia don blind. I no know the way wey the thing take happen. Akari me, me ya mo ebo gbiyan, yan ri akara me. Of course. Awario. So make Izzy Ogbede know say she dey swear for Ketekia brother indirectly because Iga Karano. Yes. Yes. That's who will be my sister. Yes. Continue. Thank you very much. Now, Sarah, you are right. Sarah, you were right. Of course, I am right. Of course, I am right. Now, you were pop you. 'Cause you know now, they always say, if you never reach some people body, you say you won't come tell me. You see that idiot, that green toto when in the UK, that one. Emi no jiye fi mu ye yo ye ma na re wa ni. Oni. Ye ma lose blood, say. That one no even, that one suppose even you, or how can you wear your tie? Yes. Because I never see where person when he experience something different. Crow, crow. You come dey tell me say, me no know wetin me dey talk. Ekia slave. You and Ketekia. Wanya gbele. You see this media? E say spirit. A spirit ere media now. If una know the spirit wey dey this media. E say man ni kulere ma. Ekia slave. Ugwe egwe. Agugwe no ro. Oye igbo. Ugwe awu to we agwale nu enye ma gbungwe. And you will come and kneel down and beg Sarah for telling Sarah that I did not know what I was saying. Because Mrs. I too know when we go here na wa bera. Na wa bear you are. He come dey talk for Faith. They won't come dey talk. Say na so Faith. Wetin you, were you there? Na Facebook friend wey you dey do now, now you go take blast Ketekia. Facebook friend wey una dey do now. Yeah, come here, I call you. Emi orere nu we areji enere. Ama wo ma no wa mi krokro. When e dey relationship for how long? You come come out with your dead body. Wetin you ne? E just check the beauty. How una te fian wo, we ma fian wo, go agbo we we jua o. E ki asle wa fian wo. Idiot. He said, na so I tell the pikin. E no be woman na fian wo no. E no man na wo no. E no woman na wo no. When you gonna lose blood, you tell us say you not die. Cause telling me when me know wetin I dey talk, because I don't know wetin I dey talk. Almost so soon. See the evidence here. Because who wire must to tie. See am, my beautiful lady, God will bless you. See am. Because Ahewa was looking for friendship, Sarah was right about them. Sarah really know them. Sarah really know them well, well. Ime oe. But nobody believes Sarah. No, how they go believe when they want gang up, they want come beat me. At the end of the day, we come he tie. How they go believe when they take care, hear your word, they want come say make they come. Ayo your wa. He want tell me that time, he say the time when Ketekia dey plan, they want kill am. Why me not talk and come out? What's the matter about me, daughter? He said, why me not talk? I said, I dey talk for a favor. Oh, boy. Ogi me was so fine, me marry me, your name be my own, and the madam one. Oh, boy. Why for what? What's my business? You think I was talking on your favor? Well, boy. Why you think I was talking on your favor? I just dey tell the truth when it happen. Today, uncle. Ni ye mama that way. If only you know. Ketekia. Ketekia. Hakuna matata. Hakuna matoto. Hakuna matoto. And you know where Faith ye? You won't come dey talk. Ayo, you come dey beat Faith. Because say Ketekia won't come join am now. He won't come dey fight. Ayo, you come dey come and dey beat Faith, mama. Ayo, Ketekia when he come mama face, mama Faith no dey see. Ketekia never, oh, Ketekia don blind. Ketekia cannot drive without eyeglass. Ketekia never reach Mama Faith age. She don blind. Ah, owa piripiri edege. Without glass, e no dey see road. You know now when I go do my driver license, you do all those tests. You do those tests. Do you know why I can drive? I dey drive with eyeglass. 'Cause they do my eye test. E dey kpoi. Aye kpoi. That's why I drive now without eyeglass. If I like, I put eyeglass. You know, you say that glass wey dem dey customize, they put for your eye. In my way, because I will dey okay. Ketekia blind. Ketekia cannot drive without glass. Or wow. Edege say. E come dey laugh. They come dey mock Mama Faith. Say Mama Faith, Mama Faith wey don get grand, grand, grandchildren. I mean, no matter your honey. He, when Faith no talk, you think, oh, we take off. No! Ketekia asungu. Emi no mu like that dog. Oh, ye gbe view. E no be say na joke. Share the video. The mumu leader that lead mumu followers. See am now, na leadership. Mumu, like, just imagine. Ayoyo wa dey lead. Who e dey lead? Ketekia. No wa from head to toe. How we have it to lead? I was like, wait oh. To dey look Facebook say you dey catch cruise. Now make one mumu idiot. Person even get person like Ketekia. You know, it's very easy for you to see from outside. Yes. It's very easy for you to see from outside. Do I dey outside? Or dey easy. Yes, it's very easy. You can see from outside. You can listen. You can take from what people say. That's why you see some people, no matter how you talk reach, you dey talk the truth. They'll say na you be the bad person. When me know say na the truth I dey talk, I no worry. Na time you go only take. They will come back and tell you that you were right. Because emi no mage, emi ne, asana ya gbijali. Aya gbijawo. Because say ayoyo wa ni people. Iya dege ne na say Sarah was right. Of course, you must give me the accolades. 'Cause say egbege egbe okuwa. I make una face the blues. Uwa agbele gbua. Yes. Uwa agbele gbua. Na e be the koko. You feel am? Yes, I am right. Or say gbugwa neba why don't me I right. That time I say gbugwa baga wana gada. You go call it us all of us na this side you dey. Like really? I dey on my own, this media on my own. Everybody when e get sense for this night, they dey on their own. But an emi no we can take care of money here, I don't know. And una go kill una self at the long run. Yes, at the long run. Mommy Mercy, good evening. How are you, Mommy? Please share the video and share this video. Share, share, share. Share the video. And like and love, share the video. Okay? The truth must be said. The truth is bitter. The truth is very bitter. But you must say the truth. If na lie, if na lie I talk all that time, say I lie. Let him a told. Eh? If I come out today, they therefore they talk am today, say, because they see and say everything when I talk, even Okwebenya, e don dey do am like that. Whether na their eye clear. Or as they know say that evil idiot on this media say, "Enjoy Egbese." It's good afternoon, sir. Good afternoon. Good afternoon, my darling. Good afternoon. Please share the video in all the YouTube, Facebook, to Facebook, YouTube. Make una share am. We dey here. Una good afternoon, Siri. Good afternoon. How are you? So that's it. Oh, now I say make I carry this one come meet una first. Say, Egbe nye monekia. Emi na when I walk back, oh, e don turn because na to do me bad, to do Lolo, na so na Lolo. Na so Lolo no get anybody. Oh. Lolo no even want get anybody for this media. I'm not anybody, anybody out there. But you see how down. Me, I no want get anybody for this media. Awa tue, a tue gbe ari ogo negbe finish. Get person, ya ya wu, ya o eri. Wetin I want to do? Mani o wa, ayo yo wa na wa pay you are. Now your people dey say Sarah was right. Yes, I am right, I'm right. I was right and I continue to be right. Wa me me. Now I even say something. I say Sarah was right. Ma guna wa zi egbe. Is egbe wa me. You never even start the my swing. Yes, on my swing. And the same thing. What is it called? Ewi. Ewi Ofenarat. Ofenarat is regretting. Ofenarat dey regret. I know some people are angry. And there are some people dey angry for B&B. B&B, this thing say B&B non-stop and they see write up and all those things. Ofenarat is regretting why insulting B&B. Ofenarat! Ofenarat is regretting why he insults. Because of my phone. Wetin you want to say? Wetin you know when you want to say B&B? They never know daughter. Not here. No. No, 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 no. No, they never know daughter. It's just that he don't know now say Ofenarat don get more enemy. Ogibun. The first, the person wey he get, when they say people, we know say people get enemy because of insult and all those things. First na Ayoyowa. First na Ayoyowa. Second na Ofenarat. Third na Ketekia. Say you no get content. Say you no get anything wey you bring come dey do. Say na to go dey insult people. To the extent, ema ya ni we say ne. E no get we ya, e ya fe fe for Okpama Veke. Okpama Veke, no one remain. Ah, when e happen to Eddie Murphy, not be Eddie Murphy, we forgive Eddie Murphy. Yes, Eddie Murphy na baba, na baba, na baba till tomorrow. E no get we no fair dey. E no fair dey with Eddie Murphy. They no fair dey do all those party party. So why we B&B? I will not blame B&B. Oh, me blame me. I will not blame Oviere. No, it's just that now is very good. Now e good. Because oh man now e don get another enemy. Because they feel say person wey no talk, say e no get wetin e wan do. E don see add another one join am now. Say B&B that time, Lady B&B that time. Say Oviere, wey una know say no get, we no get another war for this media. And then una wey no now. Oh war. Social media praying they say na mistake. A mistake. Oji ya we go so. Now use and take do go so. So na mistake. Now Lady B&B see make. Now see make I use and do God daughter, God son as well. When Lady B&B come be in godmother, in godmother, he come be useless godson. As Eddie Murphy regret am, all till today Eddie Murphy, epa, our so, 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 so remain so, so, so. Epa no forget anything. Na epa. As so, so, so dey regret am. Wey make I even know. Even this so, so, so you say they do you fine. You go be only am. Wey make I go do this e-goat. Ewi, they do godson. Na so B&B dey regret am, but Oviere no gree. Oviere gataban. But e don tey wey B&B dey regret am. Yes, e don tey wey B&B, when Lady B&B dey regret am. But Ohanga get one. E go talk. When they no get we dey talk now say, na so Eddie Murphy go arrest him mama na cause am. You dey craze. Uma gbo Oviere yesterday before Oviere no win am. Iye yan we mi no cry. Na today, e no get we dey cry dey go. Na so Eddie Murphy arrest him mama. Ogun ogun, you know they talk and the thing happen. What's in when I tell you the name ya sunu we? Na say e go carry your useless mama Israel no be or no war no man train you we. That one when it happen, which now you call it talk. The one when it happen since last year, no, no where you have. Na so he beg am. Which kind useless beg be that? Now, now, e no get we say He no wan know anybody wey e dey close to Lady B and B. Anybody wey dey close to am, say because that one you come dey curse am. Say because person wey e say e like B and B, anybody can say they like me. Because e dey find where e wan insult that woman. All of them, they can't. E good. Agbon ya be mi ene. Unwe ere na keta weta mwe bog buwe. Nobody believe. Now e don clear say Ekeya no really like Lady Lovely Ekeoya. Good afternoon, mommy. Good afternoon. Good afternoon, mommy. I see you. Say anybody wey e near you, I dey mi orun pa ekan. I dey mi opa. E remain small now. E go reach very soon. After I no get wey no dey see view again, nothing to do. Na e biological mama, ije no wani. E no get wey all tear born ne oyan saga. Yes. E remain small. Na that woman wey they bring, wey e no get we mama. Ije boy. E no get we, where your mama no gun gbiju e. Ijo no ga agbasha wole le Kotonu here o ma jere isi am. Very soon na this mama. Ije na ge. Ije ge. Ge. Ije no wana. E no ge yamure very soon. See, forget it. Social media president, we no rest. When he do am, we no forget social media president say he use and do gospel. But at least everybody don know. Ona pe yin gbere. So everybody don know now say, you know say, you know come talk say, na because of social media, you know say na him, na you face am. Say you come dey choose one because you don watch am. And e good now say so this one to say Lady B and B because e bank error you know where e bank. No be today. And e don tey when Lady B and B dey regret because Lady B and B dey regret. Not only say make e no get we no come insult am. Make people, because people don suppose to dey insult Lady B and B since all in the sake of this idiot. But nobody actually do am. Lady B and B don dey regret and say people come dey because you every day go dey pray for papa, pray for mama. You come know say you get godmother, you get mama. Eto we are here boss and say where here. Uri yare. Abi. Yes. Lady B and B dey regret since, but Ohama give it a That's why that one get lucky that the owner daughter wey e no be godson again. And that one was a good one. And e no get we dey find where you wan insult that woman since. E don finally insult. E no get we where the work up when they give you say, oh godfather, godmother, sister, brother. Hey! Everybody! Ige born ne ya tie ne ra. Say they read the word for your generation. Now you are, you see, because now you no get wetin Lady B and B take get luck now say, e go just come out. Who's what? Who bleach? Who must say? All those one na talk. Wetin you want talk about those one now? All those one na talk. No, no, no. Who dey comment? I no dey see comment. Abeg. All those one na talk. You don insult Lady B and B now. You don finish, right? It is finish. Another enemy Odebane. The way we no get with the bone, akpahun aga, all those things. When he tell the thing dey wonder me o. Enemy, e dey wonder me o. The way we no get we offend na rat. They born those lizard when they do like this. They dey create enemy. The thing dey, e dey wonder o. Because the second or the third person wey come create enemy pass, no give kweya na be no get we. Why? Because he don't have any other thing that he does. Anyway, no, he no get any other work. Na saga, insult. Or is the insult them and insult them and view magiaro. Or not what is sham that president re. Or not no or not nyewa. He do that one. You got it? Ogi wa again now. E no dey freak again, no. E no dey freak again. So you wan come cause, the only blame wey dem go blame B&B now, say B&B no talk to you that time. And we hear them meeting go say they dey say e dey support you that time. And I go know that support, e dey support you. I don't know. Say, oh, you no get wetin everybody know now say e no get wetin e do. E no get wetin e do. E no get win wa bijue. Ijue na no one na ni ba bo na like be. Ah, no be to born. E na be no. Everybody, no single one even remain. Forget say they'll say, I know all those people when they vex say, I know. Lady B&B no, e no tell am. Do you know that if to say me dey wan insult Akobe, Akobe, that thing me only me insult Akobe, make I create enemy. You know, I told you guys that I'm waiting. Iye mu dia me, I get the full conversation. I hear say Akobe dey do some kind kurukere dey follow Enogie. Even when Enogie go bring my pad, the record down. You know, I told you guys. But I don't know how involved Akobe is. Imagine how involved Akobe be for Enogie life. So I needed to be sure before Nike do mu ogun gba Akobe. I no wan just cause another fuck up. Say Enogie dey insult my pa. Akobe say he dey follow, he dey Akobe raise sansan. But did I do it? No, because I won't get confirmation. Up to today, I still dey wait. I no wan come insult Akobe, come create enemy for Akobe. Say, because, fuck you. But say you near Enogie, and Enogie don bring my pa. Ije, there's nothing you can do. You got worry. But I never get the confirmation because Enogie ogun to gbe. Enogie say me they no see anybody with anybody. Enogie, no let anybody see anybody with you. I no dey tell you so. I mean Akobe wale ni if na true say Akobe. If Akobe know wetin go focus, enemy no, he no get wetin he go do. If Akobe know wetin good for us, I dey hear am say, maybe say na rumor. Make Akobe just dey run, make e dey hide o. Make anybody no come close to you and no get we o. If you dey hear, make una dey hear o. Because Agboya no like everybody, e no get we via ya the honor ya you to no gbebi. So if you go near, if you go close to Enogie, you are at your risk. Because if you know that remain, imi awe da uwe, anebwe de. If you no get we that remain, iwe da we, ebwe de, ugbe kwa. If you know say Akobe say na truth, you dey ride or you dey hide. Because up to today, I still dey wait. I say, I no fit curse you. In my own yet, but as you dey hide, if na true, you dey hide like that, oh, e dey gbe la answer. E dey gbe la answer. Because Enogie we, ogwo gun do gbe media now. We dey here, Marema. Yes. Enogie we dey find way wan insult B&B. E dey say na Diamond Jasper nominate am. Boss, are you? I support am, I don't support him. Anybody, Enogie we wa agwa leke no na tie bo no mane. Oh, gwa anybody. That thing me gwa le say I didn't want cause Akobe. As I hear, I say, I for don cause am. Yeah, tie bo no hear me. But no, I say I really want to get a confirmation to know whether Akobe with Enogie we na this. And if it be like that, forget it. Yes. You see, Anna, he said na because of Diamond Jasper, oh, mommy, you know, you no get wetin you do. She know. You say, Sarah, you want to tell me that you don't know that B&B. Social media president no know. Social media president no know. No, I not talk say no know. I say if you dey come this video now, I say Obiere dey fear since as he want take call, come out for live video, come talk. Because as we all know, Since when me come this media, me come miss B&B for this social media. Like and love this video. Okay. I come meet B&B. And if dem say dem dey talk truth, I no know whether dem support am for indoor. If dem say dem support am for indoor, e no get way for talk am. But e use am do godmother about how many, 4, 5 years ago? Yes. If you just dey come my Facebook, my broker, so I say, Oviere, maybe, I don't know. E dey find as e wan take wash im hand comot since, because if you know B&B, you know say na person wey, even when his sister saga come, na person wey dey run when e no wan do. But e come go use notorious saga, person wey dey do, e no get any other word than saga. Come take go do godson. I say probably he is regretting it since, because e dey see everything. Of course, he's seeing everything wey Enogie dey do. I'm just saying, okay? I just dey talk and say, maybe e just dey find as e wan take run, Oviere no see opportunity that day, na e quick come and come renounce Enogie, because e be wan come dey set. E be wan come dey say people go come dey insult Oviere and her husband because of the nuisance of Enogie. And yes, even me for even do am. When Enogie wey take bring my pa, me for even do am. Say B&B na e godson, abi. E come go record my pa, dem come dey. Me go do am now. But me, I say, e no do am to, Enogie wey no do am to me. But I come come and come dey insult B&B. Maybe Oviere, or even, what's it called? Akobe now. I dey hear say dem dey tell me Akobe, Akobe dey follow Enogie wey, Akobe dey do this, Akobe go beg the mama, Akobe do this one. I never wan curse am o. You see say I don come curse, I never wan curse am o. But if na Enogie wey, oh, tear ball. If na Enogie wey, e for don curse Akobe since. And Akobe ni, Akobe. If you dey hear now, Akobe, na Enogie wey go still curse you. Lady B&B, na nobody go curse am o, say because of Enogie o. But na he come use the man curse am by himself. Yes. So Akobe, Enogie wey oya to boy Zanzuwe. Sarah, you are a different person. So I don't know, sweetie. I don't know whether Oviere dey regret. I just say so that make you for know. Ah, person wey be God person, godmother to person, e get e be. And then I don't know where, I know, you know, you can't tell what people are doing inside. Whether B&B dey support saga from under, I don't know. But for the physical, we all can see that B&B dey use leg dey run from saga. Ole, ewu, e dey always dey run, you know, for best reason known to her, she dey always dey run. But the mistake, social media president no use am wey do godson. E no use am do am. But Oriere ona zanzan, abioma zanzan. Yes. But today, social media president, we all dey, na our pa, na my pa, na my daddy. He's my daddy. I respect him. So forget, I don forget Enogie wey for that one. We don still forget. So now, so this Enogie wey own be. Some people dey say na e good for B&B. Wey Oriere ona zanzawa. Eh? And Enogie wey go regret for the rest of his life. Wey e be say nobody, those one wey dey near am now, whether Akobe dey near am, even Monica, see, let's just be waiting. Enye ibe my people, e no go tey o. E no go tey. Make una go mark this word. Monica, Enogie wey is coming to saga Monica. Enya pegbe, I dey see am, the thing dey come. E dey come. Una know say na Judah. Una know say Enogie wey na Judah. I am seeing it. The thing dey enter, I dey see am, I dey see am. My people, my popo, my popo. E no go tey. Enogie wey go enter the saga of Ayoyowa with am. And that one record go many o. E no gree, if to say she get record wey you wan come play. Enogie wey e dey use record, dey find 2K view, dey find 3K view. If to say e get B&B record, say for couple, e go soon, if no be this year, The saga between Monica, wey dem no get way o take sansan Monica. Eye na ga live ban early next year. If this year pass am fiam, early next year. The thing just dey, oh, wow. E no get we the Judah. Judah na carrot. E no get we the carrot. We know now, we know. E no get we the Judah plus carrot. Shey you go already set it. If you notice, when we dey do it, please dey follow here wana. The people, dem no dey go there again. Dem no dey comment. Inyari comment because e don still clear now say na Monica people still dey watch we. Because it's when dem no get we. Yes, say Ayowa say na people dey watch Ketekia. Now e no get we come say, eh? So na people dey watch am now. If e no get we no wan come saga another person wey Monica hate. Those people no dey watch, dem no dey comment. Inya comment, Mohammed, Mohammed, I see you, sweetie. How are you? Thank you. What's your name? Ketekia Aboki. That day, people life go full outside. Oh, history. A record that day be record. A record that day. But na kpukpu yeke, we hworo. Na here you go, I believe say na here we go get a hworo. You go even get a hworo toto. You see that a hworo? Egwu baby mama. Udege hworo ni. I believe say na here you go get a hworo toto pass. E no go tey because people don dey finish. The last person now wey be remain for this side now when Egwu wan be to get view. Na Lady B and B. Lady B and B. Yes, Lady B and B. I know Lady B and B now will be very. That one don dey regret am since. Hey. And the day when that thing beat, when e come dey saga social media president, Lady B and B don already know say e go soon reach e body. All the racing ye gbe. Cause e no get we is a pastor. E no get we is a Judah plus carrot. E no get we na carrot. Judah Iscariot. Now when you give e no get we food today, today, today. And since I hear say since when Monica take give a we, when they bring a we come for a we, e don tey. Now when you give a we today, now you go remember. Tomorrow you don be bad person. Inyegi yalele Monica. Good evening, sweetie. How are you? Good evening. How are you, sweetie? Sylvia Gold. How are you? Good evening, everybody. Good afternoon. Inyegi yalele Ayoyowa. And the see and the handwriting is so clear. Well, e clear because Ewi is a Judah plus carrots. Is a Judah because Ewi, since when Ewi don enter, they enter of Ekpene, e don tey Ewi Magirenia. E don tey when Ewi come. Ijeme. If this year, you know, say as I dey talk another, I go say, "Hey, na be this social media." I say, "Na me and I dey do all those una useless friendship. Me, I no get friend for this media. Me won say, me won me go say media na. You got it." But when you say, "Sarah, you get people wey dey respect," I'll say yes. Just based on say with them media, you respect. Yes. I no get when me and my be friend with this media. No. Kobe nuhu daga kuna matata. When I take drive my entire exile, I need your soon for media. When me dey come media, him agbasuma, we suma come. I wake up one day, I say, "Ah, Corona drivers drive, Corona lock me inside here. Corona lock me in here." 2020. Yes. Now I wake up, I say, "Okay, as Corona don lock me inside here now, before the pressure come dey think, come your day, watching, I'm like, now I sort of carry myself by myself, open Facebook, open YouTube, they won't call, they meet people for outside. Won't call, they do my thing, they even dey sell. Bring waist trainer, they wear part of bra, they want, they say they meet people. That one go make Corona not too, make it not too enter inside blood." Yes. Ma anybody gbasuma re we, ya do ka gbasuma, ma do care. Even the Ketekia, no be say na Facebook I for know am. Na through Faith I take know am. When the idiot come my marriage 3 years ago. Yes. I no get friend for this Facebook. You won't say, but I get people wey I select, wey I dey respect. And wey I dey respect, no be the respect say no be even today. Earlier now, when you know you respect people, and I love them from distance. That's it. I no get with me and I dey come dey ko be nu dan ya life mere. Come dey plan. Now we gbona wa. What do you want? No, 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 no. Error. Nine. E no dey. I be Sarah T boss. I be one man squad. Me, I no dey wait say I want saga person. Iya ti o mare we no le koko. No, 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 can yes, take be coward. No, I come straight. And if you say mo wait saga, if you fit beat me, you are at your risk. You are at your risk. I don't look, I don't win. You got it now? Yes. So I no get friend for this media. See all those okpunu friend. Ni mi aya okpunu, I no go greet you. For me to say I dey greet you, e no reach my mind. Ye dey throw away at all. I no dey greet you at all, at all. E tuo, yo be my, yeah, I no go. For me to come dey greet you, e no reach my heart. E at all, e tuo at all. At all, at all. That's me. I no know how to dey follow enemy dey talk. Ayo, you wanna dey cry say, Ketekia dey plan evil for am. Now you come dey follow am dey by say okpunu friend. I don't know how to do that one. E go away. Ayo, you wa where? You wait, ayo, wa talk. Oh, wait, that thing wa be gbin one. Yeah, wa be gbin one. Of course, yeah, go. Because now you dey find people when you want to use the beat people because I go where me. Now so they come dey talk. Queen Rita, Rita, all of them, the guy dey beat you. Today now, call. No, una dey chop una self. Hey, Rita, oh. How many people come out for Rita today? I was watching one video, they say, "Come for me, work take care." And I hear what they talk and say, "You see am?" Iya, yeah, about 10 people dey saga am. Oh, no be say una dey chop una self today. Ah, it too was sweet. I no worry, Egbuwa, what I true with Egbuwa ne, wildlife you wow. Because Egbuwa has why. Oh, worry if you were by. And that one I me dey wait. Oh, wa gbina gbina wa ezeri Egbuwa, Egbuwa ri for why so worry if you wa. Kete kia ve mone kia. Eru wa ya we media no. Egbuwa ya ri se. Ayo, you want talk my people. Wait. Now because what is one talk? Now because she buy una Bluetooth for, now because she buy una Bluetooth for gossip. I don't understand. Sarah, na Ketekia be your friend that time? No. Na because she buy una Bluetooth. You see the gossip when I hear what they talk now say, here it was a gossip, gossip, gossip. Yeah, Queen Aduaria. Now the same thing they do that time. Yes, now because I went back, I was take class that time. Ketekia. Because I want cut phone. I not think I buy me Bluetooth o. As that idiot, we no get what say. I go say I wan cut the call, say my hand no dey pain me, and I no go fit hold call again. How you wake up one day, you make fear, fear, fear. I don enter that, and me, I already get two for that Bluetooth. I buy one 50 euro. I buy another one for 30 euro for Media Markt. If four is poor, in a we get there, wireless Bluetooth wey they put for here. I get two, I sure I get two, but I no dey buy again. She come say she don't want she dey use say e good. I no plan make e buy for me. Because I wan go cut English. Me I go price. Me I go find another one when e go dey okay again. Before you know, because make I for no dey hang for call for him head. Because almost so typhoon. Now so he buy Bluetooth. He give oil. Which Bluetooth? The money wey I take buy two land this, or the money wey I give you pikin. Igho ni me rie ni ye, ni me ze ni ye, ni me re ni vie. Ni ya de Hollandis ni je. Bluetooth, when it be 10 euro. Like, are you kidding? Igho ni ya de Hollandis, when you go be Hollandis, but Hollandis e de ni je na share wo, ije no yo yo wa. Deti me ri ja share wo, ije to yo yo wa. Why de Hollandis ni je no yo yo wa e? This gossip. Ayo wa say ye wa ni ye, ni ye, ni. That one really sweet me. Ayo wa say, iyaga is a ninye, ninye, kete kia ve kia slave is a ninye, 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 kuya to aria. Owiyaga is a mwe. A Valeria be that car when you go borrow. I don't know where for go see. Ni akoko, when akoko bono kaso iharakwa. Yes. Owiyaga is a ninye mote ye ninye, ninye. E kuya to aria, odo wa, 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 wa. Say that they jealous am. Now that same thing. And that kind inye, inye nuhu dani na. No be just normal inye o. Inye we no ya gboviere wa ve ya. Jealousy, a very deadly jealousy. There are different type of jealousy, right? I thought they said there are like three or four type of jealousy. The one wey Ketekia get, na the bad one. The bad one. Oh my name, you saw. He said she was say she get money. Oh. Now you take know say she don't get. Because who get no dey jealous. Even some people no get sef, they no dey jealous you. She go say she get or she get 1 million for account oh. But oga 1 million where? Oh, we have you. Oh, why can honor you? Who you? Go dey find where you wan collect your head put. Now wetin I hear what they cry put today say, inye ninya na, inye ninya na. Here is a ninye, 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 ninye. Here is a jealousy, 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 jealousy. Here na gole ni ya gbin wa. Awe de ti awe we gbin wa ni ya gbin wa ni. Yes, ni ya gbua. Yes, ni ya gbua. Because when I first talk at that time, say, see wetin she say you wan do. I hear you wan tell me. Awe de me give you where. Why Ketekia no come tell you the one when I talk for inside? Let it get the buy. Now what there you are? So for that one, say he buy here this thing here, this one take the gossip. My brother. Now I take all of the job when I take run for my life. So as you see me so, if I won't come gossip, Chesto, good afternoon, sweetie. You're looking good. Thank you, my love. Thank you, sweetie. I just thank you, amazing. Now, so most short women and short men be, they too dey jealous. And jealousy is the bad one. And jealousy is the bad one. Jealousy dey when e dey, e go dey good. You know? So jealousy dey good. Ketekia jealousy na the weak, na the bad one. I say I do video when Ayoyowa bring that Valeria be that Range Rover when the Coco money, Yanaga Roy with them when they go rent am. Whether they even rent am o, she even buy am. It's not my business. Because guess what? That one na small. Any here any. Say I dey work, yeah, I win now. I'll say I won't go carry. Na small. So why will I? Expenses, you know. Why people dey go for smaller car when no, because motor dey make carry abo. E go reach you buy small car. If something spoil for that car, well, the what did they call the spare? Eh? The spare. That's why if you see person when get big car for Igbo, you know say, eh, wow, you know say na done. Because spare for those cars, e go reach you, go be 5,000, e go reach you buy another small car. Yes. Na maintenance, so maintenance. So that's why Otioma, motor ni I worry about the spare. E go reach am, e go just park am for one place because e go na ya doloji, e mi no riabo. E go reach am buy another full small car. Or park at the corner. That's why you need to say according. No look. That's why I tell una that day me. I come say I want do, me I want do competition. I come go carry car. Yes, I go carry am. Then when something go spoil, Here wey 5,000 or 4,000 or if 1 minute, then I go hold my head. Me and you. No. I go buy the one wey dem say something spoil. 200 euro, 300, 500, okay. Yes. Yes. If una listen, I tell una say the video wey Ketekia do. Ayoiwa watch that video. Ayoiwa don know say e don dey jealous am. The video wey Ketekia do say e take dey congratulate Ayoiwa, the day when Ayoiwa do that, when he bring am, you will see everything yourself. Who dey hear? Nobody will need to tell you. Say this one na evil. Ke Ayoiwa say if na kill, dem don kill am o. Iya gbiyu ane. Say dem dey gossip, dem dey plan, dem dey do. No be all those things I talk before. Aikata, because you dey find who you want use take beat Lolo, Rita, Sarah, everybody wey dey media. No be make you draw near body. Ayoiwa, you talk say you no know no gun boy. Greeting everyone, greeting to you, sweetie. No dey beat her. Sarah no dey beat her, but she call their name direct. Some presenter always use indirect. Sarah no dey beat around, she call them. Okay, I thought you said that one. Ayoiwa no fit even call the name o, because I dey look the video since. Oh, Ayoiwa no fit even call the name. Not mama thing, they use it direct, they talk to each other. Wa do gbele gbua. Make una come kill each other. I say na this my executive. This my office executive. I dey drink Odeku. Odeku. Adu ama mai. Aga areje. Idu ha enjoy mana. Na na. Ayoiwa with people dey talk say Sarah was right. Them I'm right and I'm always right. I will dey talk truth, you go dey talk say, "Ugwu, ugwu, ugwu, I don gbele your matter, Nita." God, you say God no go punish you. Sarah na bad person. Sarah na bad person. Go agbera gbiju e. Today we call. Una dey say na so Sarah na truth because Oduawe that one, I no dey see am kro kro now. But I'm here, I tell you, see person dey talk, una no dey learn. Una no dey learn. Na that one make me dey see the vex for this idiot. Gree toto. Only na where man say me rock by river. He no know nothing. A phone keke on na gwan. That one one. Now where una dey? Where all the people dey? Na that cast lady one dey talk say she know anything. Ogun gbe. She know say I know say she no know nothing. Omo Irokpo over sabi. Madam, I know it all. When the pikin be bastard. Eke nije. I go beat and enter your body. Yes. Share this video, my people. Share this video. There's no share. Share the video. Let's share the video. Share, share, share. Wa share, share am for all. YouTube, Facebook, all of them. Wa guy. No put, if they use this, you know, if they put thumbnail. Share the video, my lovely people. Why is it called, Ewi Liti is regretting because now he don know say he don add another enemy join the one wey he get. Because whether B and B, B and B get husband, husband when he make bofty, whether good or bad, that fit B and B. B and B get grown up children. When he go bring, forget say, make we forget say B and B support am or use am do godmother that time. Let's just forget about that one. Social media first use am say, social media president first use am. E good now say as he don insult the two of them now say e don finish, yes. So let's come to reality now. Is it good that we no go be sure? Everybody wey dey, you don insult all of them. Wey B and B get sons, e ya nigga kpankpan five. Wey one go beat nonsense comot for your eye. I no even know why B and B wan even use person. E no use person when e dey okay on egbe gbana. On egbe gbana, oh, we come say na. Like, when you see B and B, last born go bring, e go bring a week on like this. Ogbe agbewu. E go play am like ball. If you think ewi wey meta, I dey use am dey sing for here every day, say you will soon die. People dey use am sing for here every day, say you will soon die. Yes. So when one go dafe be a be, we want for you say you come and you come curse him wife. Say they know the way. Say you. Ewility. Ofena rat. You know, some that president know why he call you ofena rat, because he know say you be rat. And no get we say nobody wey no dey fit dey insult. I mean when you make insult. Anywhere do turn o. If person do you something, who tear when they can tell you now, you no fit come tell me say why they insult am. 'Cause that one na personal, yes o. Where ti do tell me, yes, that one is a different thing. And no get we say they insult anybody. That one na shit. Oh, what tear bonema here. Ama we B and B. We B and B get five boys. Get five boys. And husband wey e fit miss you anytime. So you fit say, he say you go come insult the man. When you come insult the man, we don tear boni ya. Na today. Ijeme. And we don talk harana. And no get we we talk. You no go last. And we get don talk. A all near and na their problem dey o. Eva ni emeji wo. Uto. You just look person and you feed the husband and the children, tell them with they happy. You know why me dey like am so? Obun yo, owa bun, where wa yo bo view any. You dey use am dey pack am for different place. Now, B and B with your husband. Social media president. He come after he don do social media president, wetin he do? He come dey cry, say social media president do am. You come dey cry. After you don do a power, wetin you do am finish. Only gives your bourgeois. Oh, we give something today, say he do me. And you don't know wetin another person go do you where. You no get we where. So now social media president only gives your, now you see they cry till today. And you don't know wetin another person go do you. When men no be way. Only way soji. We shall see. You know what buna me dey like am as e dey many. As e dey many. Na your poor pikin wey body no correct for egbemagbania. Where emone bi and bi bebe ni aye gripa gripa. Yes. Ya ge me emikpia. Ari wela diawa. Why B and B be wan even put you? B and B was at her own risk. She was on her own risk. Come you say you be gossip, come put you among all those his son. Like really? You. Say okay, because they use filter for Facebook. Because say you dey put filter for your video, you dey use filter abi. Rudago will use a filter. The Facebook. You can't feel say you be human being abi. So where that woman son for come out now, you go see come out. Where the lad dem? Never change anything. Say that people don't want to buy. Who be that? He's regretting you. And no get who is regretting now. Because every day by the night they prove to people say he be ugly. We say anybody. That is why now. See, Akobe. Me, I never curse you. I never insult you. Even though they say they hear say they follow, no get will. And no get will go see it one to you. Very soon, oh, Emonika ni ta ni ni where my gui. Emonika no where we get now. Then there's, I mean, hey. Very soon, when Monica, oh, if you are running here. Even the ere ni ere gather beside Monica. You go use after the girl view just now, now. Yes. Very soon, we will it also to the beat Monekia. Because nothing now. It don't cause me and be now. It don't finish. Your phone, it is finished. Or phone, nothing we want. You can't, all those one not be anything. I can't catch you. Hey, hey, this one, hey. You don't do anything again. Who you never do want for this media? Even people when they outside, and they catch Ebony. Ebony be muja we do do. Who again? No, if na true say you dey follow, say Ewi dey follow Akobe, you dey feel say Akobe go save you. You are a joker. In short, Akobe ma tete ye gbe bae. 'Cause ema mi ro no be sa Akobe. Say if you say na Akobe you put might, say you go do all those things before this one won't hit you. You 'cause Akobe go even leave you. If Akobe even know wetin good for una, make he run. Anyway, Akobe never show say he even dey with you sef. I never see am. Akobe dey, they say they support you, they hard. Make it be like that. When I watch video, make it be like that. No watch video hearing. Make it not bring himself come out. Because all your jagbe, you know. Akobe all your jagbe. Then where your jan everybody, I say anybody. Area Akobe no. Maybe na make Akobe dey hide. I say Akobe na lay here where he no want know say he dey associate with you. Because where he agwa lo ni agboa. And you don dey add more dey join am. No feel say Akobe go dey your back o. 'Cause Akobe ma tete ye igbe ba e. They go beat Akobe put. If you say na Akobe, say as they dey talk say na truth. Say na Akobe you dey put mind. Emi no paru onisan. Ijue arrest ve derio. Your mama's ijue na yoko. Ijue na panu. See your mama here. Ijue. See your useless mama. Look at your useless mother. Yeah. Umameti zugulawa. You no fit enter house make you bring 2 million come out. Una ga mudia Akobe or mudia Emmanuel TV Nigeria. I don't know which boy you come dey call for Nigeria. You say na Akobe. See, this one a small one. This one as they arrest your man. Na you for come know say Ijue owa. Ijue mo gwa Ijue squat. Ana ku Ijue you worry. And ema ya nu saga. Na which yan you worry ero. Nigerian squat with error ne we amwe ne no get we no gun bue. In bedside. Since when they talk say they saga say they bring people family for this media. No why ke viola dia. Ama be mi Niger be or nera be squat with oma, but they no get we a which way you wanna re. Ana which way you worry o wa ni na squat. Ijue na be rabae. Ijue ya pa na du emi na du chef inu. Ijue wa le yo wa ijue ma mo wa. We ma bo wa ni jue. E no get we no build house for him mama. He come dey say na him. Shut up! And the more you dey get more enemies, so the more me dey like am because ni am make na re gboa. He make le like eh. Ijue ma mo wa ijue ge. Ona you pa my slippers ge. See your ma. Na be he be this. Ijue na him. And a man be amo wo boy ona squatting with, squatting in someone's house. But now you go come man na wa bera wa bijue. E no get we wana sungu. E you ro para we ma we gbo e we ro. Ijue ma, omo no bi e ma. E kworo ije me. E kworo. E kworo e kenu na ku e ma. Uwa de you e kworo every time. Yo bubu ye ke gbe yo jilwa. E kworo ye kworo kworo. O ye kworo. Ijue na do kworo abai. Ngwa kworo akwori. Ijue mo gwa, you forget say your man no gas. And ekene we jeni. Ekene ijue we lejina. Iya very elata baba. Since when they bring people, na no dey we go bring people, they bring people, papa. Ama mi na eku wo wa de we mo gwa no je, e mo gwo boy. E mo but ijue ma mo gwo boy. Na na wo o, ijue ma mo gwo boy. O ma be bone. We are no we ya gwa. We na ila na gbera. Ayela la pa yo. Era na do 10,000 ye ba wa ila la. Era na la. E ayela na fiera gioi. We no man up to today. We no do agwale we no gbera. We ne na ga wi jue gi ne u eru mo pa be wo tubu. 'Cause your papa come dey era mama rejue. Aduaowe, that's why you are curse. Enogie, wey you are curse. You are curse. Awa be you awa gbon. I will be coming back for you. See your mama, oh. And not even come go dey record my papa, dey come dey play, come dey. Emi na issue, ije me. 100 years to come. Yeah, transfer from one place to another. Issue where fit that issue na how you women na. Alora. Enogie wey say wan come play my papa record. Na him mama video I come. Him mama, as him mama take naked. Uhi je ogire fun him, uhi juwe. Uhi juwe, iju ma ye sleep and nothing. Uhe na ye blah, blah, blah. Uhe ogi juwe, ogi gwi me na, right? Na so life be, eri agbon na je. Iju we si na yin. Is that your mama? Ime nya transfer from generation to generation. Iju e do wu. Awa bijue. Then iju na ya agbashawo from Kano to Cotonou, everything. All the koko we. Iju na you hell like Cotonou, Enogie we. Iju na you hell like Cotonou. Ona you hell like a Ghana. Or you hell like a Senegal. Say, abi Senegal. Ye na ye kia lo iju he. Ye na we iju otete my go. Obona san iju otete my go na ona loko e. We be do agwan, uzu ogun gbue. Ejwe na yin, ejwe mo wa na. Uma eke ni jwe be le jina. Ha be si e la dian va. Uma ta kere we be e tu gbege, oge social media president. Ogi gbe sa di ma ona gbelele ya. A na ri ijwe la dian na ma pe bu. Aye ma hian. A ma pe bu na ma wo. Ube hian ne we are so. The time if B&B decide to beat you now, shook am for your eye. People go dey talk say B&B wicked. When dem dey forget wetin you dey do, Ogun ga gbiyan, you are born like yan for real. Wetin you do so, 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 when e even do for you, no be you do for am. But later people go dey talk say so, so, so wicked, Ogun ga gbue. Una never see am now. For example now, B&B still decide, or other people still decide to nick am. Iya degbe di jeri yan zu popo ijo he. He's very wicked. He's very wicked. Yeah, he's very wicked. If ye B&B now, whoever Jemi, when you na gboboke wu. Iya igbe ya, they use it go hold the no me. We are going to say he's very wicked. See, we shall see. Not be this social media. We move. Share the video. Thumbs up on YouTube, Facebook, and all. God bless you. I will see you guys later. So my people, confess to get their body. Oh. See, me, I no dey do saga with lie. They always saga with, oh, okay. No, I can never do saga with lie. I time no je. You see, Anna, wetin I talk last year, wetin be truth? Truth. Even if you bury am for rock, e must come out. Oh. Now, they don dey come out, they say, Sarah, you were right. Of course, my people, now you, and more are still coming. I never played the video when Ketekia, the small record, if you, when Ketekia, we are here, you were the, when they tell the brutalize. Ijeme. Yee. We dey. They won't do, say they won't gather. I hear you say they won't gather beat. You won't bring Ketekia, make they gather they beat. Today, my people, there is a war in Iraq and Iran. Yes, Iraq and Iran. Iraq and Iran. No be. Ya zazakwa. Oriobo. Oh, blah, blah. Oh, blah, blah. Ya zazakwa. Hey! And more has still coming. This Facebook, saga continue, saga fall. We dey here. Share the video, like and love. We move. See you guys later.